Hai rimchaksoa sakantikon ripengrang, da·o na·song je video clips-ko nikengachim, ian December 13 tariko Kolkata Salt Lake Stadium-o Lionel Messi-ko nikna man·jae ka·o nange dokpru sukpru dakgipa obosta video clips ong·a. Already India-de ge·sa civic sense dongsranggijagipa country ine tag man·e dongengachim. Ua tag-ko bon·atnako done da·o bariasa barignok. Lionel Messi Kolkataosan re·baa ong·ja, Hyderabad-oba re·baaha, uni ja·man Maharashtra-chi re·anggen, mane Mumbai-chi re·anggen, uni ja·man Delhi-onaba re·anggen. But anga ia Kolkata visit-kosan maina particularly cover ka·enga ine nang·ode mainanoba ianoniko an·ching bang·en skie ra·na nangenga ripengrang. Already ia indake dakgipa video-rang da·o internationally namen viral ong·engaha. A·gilsak gimikkon ia news-ko chapa ka·aniko, ia koborko chapa ka·tokengaha. Lionel Messi ine injokode an·ching darang sakantian ma·siamo ripengrang. A·gilsako top mingsinggiparangoni saksa personality ong·a. Uan baksana bini social media presence, fan base namen bang·a. Uni a·selon bia maming ong·na nangja. Jeona re·anga, je country-ko visit ka·a, uchin news kobor chapa ka·na gita dake a·bachengataia. Da·o India-ona re·baon Kolkatao indake ong·a obostakoara international media-rang banwatna. Indinan India-de civic sense dongsranggijagipa country-ni tag-ko man·e dongengachim, da·o batesa barignok. An·chingni India-ni civic sense-rangko, hygiene-rangko maintain ka·na gita dake ba government-ni ong·eming iarangko donue a·gilsakna mesokjana gita dake man·a dipatde namako mesokna gita dake jegita joton ka·oba changsa changsa indake dakgipa visuals-rangko nikna man·aniara ba viral ong·aniara batesa an·tangni country-tangni reputation-kon down ong·atna gita dake daka. Aro ia situation over ong·engahako nike West Bengal-ni CM Mamata Banerjee-ba bisongni mismanagement ong·ani gimino Lionel Messi-o kema be·eming ia post-ko post ka·enbani ma·siataha, ia kainibo. Nikani gitade ripengrang, ia event-ora security-ba proper dongjachim, uan baksana je event-kon nina manderang re·angachim ba re·baachim tangka on·e, tangka gale. Ua event-koba manage ka·gipa dolrangara namjachim. Na·songna anga mingsa kattako add ka·e aganatna ripengrang. A·gilsako sports game-rangoni football-koan nibatgipa, follow ka·batgipa bang·bata ripengrang. Uko kal·gipa saksa legend, GOAT ineming biko tag on·anirangba gnangmo. GOAT ine non ian do·bok ineming chanchinabe ripengrang. Greatest of all time ineming agana ia GOAT-ni full form-de. Aro uni a·selon Messi India Tour ineba bimingko donja, iano na·song clearly nikenmo, news bang·a koborrango na·song niken GOAT India Tour inesa bimingkoba dona. A·gilsako bia jeonaba, jechinaba re·angbo gimikchin namen mande ra·ako man·a, namen welcoming ka·anirangko man·a. But India-ona re·baon indake ong·a ja·man mai bia ambino re·bataina chanchigen. Chanchiangoba chikingrang chanchichenga ja·mansa re·ba. Haitamo re·bagen ineba aganatna man·jawa. Haita re·basrangjawa jokkon. Sawa ma·si. Aro binasan ong·jamo ripengrang, saksa celebrity, saksa star, saksa legend dakgiparangko maming concert maming ong·ataba ong·ja. Ramram event grongnasan re·baa. Tade unon manage ka·na man·janiara ian gipin personality-rangko, gipin star-rangko rimbana gita dakeba. Amon, unon ua re·bana am·giparangan, changchikingrang ia indake ong·a obostako nika ja·man chanchichenggen, bisong an·tangan. Okay, da·o na·songna anga aganatna. Lionel Messi-ara maina re·baachim aro maini a·selo indake dokpru sukpru dake dakgipa hala golmalara ong·na a·bachengaha chu·gimikko. Okay, ripengrang, da·o bia a·gilsakni dingtang dingtang country-rangko, India-onasan re·baa ong·ja. A·gilsakni dingtang dingtang country-rangona re·angenga, travel ka·enga, explore ka·enga. An·chingni India-onasan re·baa ong·ja ne, ripengrang. India-na skang China aro Japan-koba bia visit ka·eming re·baaha. China-oba indake hala golmalrangan ong·achim. Da·o China-o hala golmal ong·oba China India-oni baitana difference gnang, baitana dingtanga, ukoba na·songna anga aganatjolgen. Messi China-ona re·angon uno Hong Kongo ge·sa match-ko kal·gen ine Messi-ara aganachim. Mane kal·na nangachim biara match ge·sa. But time sokon biara be·en an·sengjani a·selo ua match-ko kal·na gita dake man·jaha. But public-rangde ukode ma·sijaha mo. Tangka galesa, ticket ra·esa, hajal hajal lak lak bon·esa, ticket maming ra·eming stadium-rangona nina re·bae donggiparang dongajokona. Tade uni a·selo time sokon Messi-ko field-o nikjahani a·selo Chinese manderangba namen ka·a nangaha. Indake ka·ao nange dongon, uni ja·mano biara Japan-ona re·angachim. To Japan-ona re·angon Japan-chide field-ona ong·kate 30 minutes-ni match-koba kal·aha, kal·e mesokaha. To uko nikon China-ni manderang aro bate ka·a nangdapaha. Maina uchide kal·na nanga, ianode maina kal·ja, mai biara politics figure-sama, politics kal·engasama, USA-ni league-ni ong·e kal·anasa, China-ode kal·na man·jajokma inerang online bini against-o post ka·giparang, indake campaign maming ka·giparang namen bang·ahachim. Jeni a·selo Messi an·tang minute 2-rangni video-ko tarie mancha social media account-o biara post ka·eming ma·siataniko dakaha. Da·o apsan daken India-oba ong·aha, India-ona re·baon Kolkata-o mo 70 feet, feet 70-rang chue bini statue-ko tariaha, jekon uko unveil ka·chengaha. Uni ja·mano public-naba mesokna ba nina sikgiparangde biko re·bae nina man·gen ine Salt Lake Stadium minggipa stadium-ko bia fix ka·eming ja·mano uno ticket palna a·bachengataha. Ticket-ni damko niatangode 3500-oni 5000. Uni ja·mano da·batai premium ticket palgipaba dongkuenga. Premium manede uan mo, jean 12000 gamgen, ukon premium ineming agana. Premium-ni cost-ra mane 12000, da·o inditarang on·a ong·ode uan na·songna mikkangni seat-ko on·gen ba na·songara sambaoni biko nikna man·gen ineming 12000 dake premium seat-koba palaha. Iasan ong·aigija VIP manderang jerangan manede field-ona re·angeming re·angna gita dake bakko man·gen, ua manderangde photo maming ba selfie mamingrangba ka·na man·gen ineming ua VIP dakgiparangchikode lak 10 dakerangba ra·aha. But somoi sokon Lionel Messi-de limited somoinasan field-ode ong·kataiaha. Uni ja·manode alamala re·jomaniko dakaha. Uni ja·mande ong·katangpilaiaha. Da·o jegita somoinaba Messi-ara field-o dongachim. Ua somoioba dal·a dal·a politician dakgiparangsa an·tangtangni mandetang dakarangko, an·tangtangni bi·sa di·sa dakarangko photo maming ka·atna gita dake busy ong·aiaha. Public-nade mesokan mesokjaha manede name dakede. Mane direct aganatode public jegita expect ka·achim indake ong·na man·jaha, indakerang chu·sokatjaha. Tade uni a·selo ka·a nange stadium-ni seat-rangkon manderangara mai dakahana dokpru sokpru dake kikalnarang a·bachengaha, botol godapa, mai juta, una agre stadium, una agre dingtang dingtang sound set dakarangkoba uchi stage on·tisa tarigiparangchin re·angeming dokpru sokpru dake hala golmal dakaha. Nisiataniko man·aha indake. Da·o ia kattako chanchiate niode ong·e nikade nikaigen ripengrang mo. Mainanoba je manderangan re·angachim uchi, uarangba free-ode re·angja, tangka paisa galesa, ticket maming ra·esa re·angachim. Uni ja·manba bisongara nikriknan name man·jaha ong·ode ka·ode nangaigen oe mo. Indiba da·o ia same obostakoan na·a China-ming compare ka·e ba China-o ong·a obostako toe niata ong·ode ong·srange nikjawa. Nibo ripengrang, China-chiba, China-ni manderangba ka·ode nangade nangachim oe mo. Indiba bisongde mai dakahana peacefully, smartly, online-sa gather ong·skaha. Huge scale-o campaign maming ka·aiaha, protest maming ka·aiaha. Jeko nike Messi an·tangan mai problem-ni a·selo biara kal·na man·jachim, maini a·selo ong·katjachim, uko explain ka·eming talataniko dakaha. Da·o oe biko nikrikna man·ade man·jaha oe. Indiba indake golmal ong·jok, dokpru su·pru dakjok, nisiatjok, international news-rango chapa ka·plengjok, China-de unsafe-sa, indakerangde dakna nangjachim, darangba indereke daka ong·ode China-ko visit ka·na re·angjawaha ine internationally news kobor chapa ka·arangniko na·song nikjok, knajok? Nikja ripengrang. But da·o India-o ong·a obostara namen dukni mo. Mingsara management team namjaode, aro management team namjan baksana a·songni manderangoba on·tisamangba civic sense dongsrangja ong·ode, over aggression-ko jakkalode, jekon India jumang nikengachim, ambino India-ba dal·a dal·a kal·a dakarangko, event dakarangko host ka·gen, FIFA World Cup dakarangko host ka·gen ine jekon jumang nikengachim, ua jumangara jumang nike donga mangmangsan ong·aigen ripengrang. Uni a·selonba gipin develop country-rangara India-ko, India-ni manderangde civic sense dongsrangja, niamkode, rules-kode tariasan ong·aia, jakkalja, follow ka·ja. India-de third world-sa inerang jironga. Aro ia katta ong·ade ong·bebean ripengrang mo. Kattako aganade India a·gilsako third world largest GDP ong·na bang·jaha ineming an·ching knaenga. But economically namari country-o respect ka·grikani dongjaode, rules-ko follow ka·giparangan dongja ong·ode, discipline dakgiparangko dongja ong·ode, an·tango ba an·tangni nama aro namjako exception ka·na skija ong·ode, third world-an ong·e dongaigen ripengrang. An·chingni North East region-rangode on·tisa ong·oba civic sense dakgiparang donga ripengrang. An·chingde on·tisa ong·oba an·tangtango discipline-rangko nikna man·a, an·tangtango donga mo. An·chingde on·tisa ong·oba follow ka·a. But South jolchikode angade on·tisamangba ripengrang, na·song nikjawa. Daimang ripengrang, da·alni video-de iano bon·aijok, na·song nisoenggipa sakanti sakprakon bilongen miteljok.